wavingũa ũitũlikile nthĩnĩ wa syũ kĩtindonĩ na ũla kwenda ũtethyo witũ kwa ũla wĩthĩa nĩ wavingũĩa asya atĩ, Mercy na Stano mbethesyei, na Stano ndũkatothekae. Aĩtye ĩso yĩ thei, anonie ũndũ wa mũtelemya, nakasya ena kĩveti na mena syana inya. Aĩtye, nĩthĩĩtwe o tũkwĩkala nesa, lakini nĩnĩthĩĩte ngĩkyũũ kĩveti kyakwa na mũtũi waitũ. Nakasya, yu sua ũsu wa ĩso mwana Kyengo. Yeah. Kĩveti kyake kyumalũkile o vaa mwendo wa saa 12 sya ĩa wĩoo kyasya kyaenda ndukanĩ, yeah, kũthooa sukalĩ. Nĩasya ĩla waumaalile amũtiie o na syana maendee na ũvuvĩa mbisũ. Ĩĩ. Na yu yĩla waminie vakuvĩ ĩsaa na nusu ũndũ ũtaĩ wa kawaida, ĩĩ, nĩwaumaalile endete o ndukanĩ. Nĩ kana one kana nũkwĩka ata. Nũkũmwona. Nũkũmwona. Yani amũthaũe, kwĩtawa kũthaũa mũndũ Stano, ĩla wona mũndũ atũlwa. Na yasya amina ũvĩtũka mũvĩkanĩ oou, mũvĩa, nĩnaweta mũvĩa kwa andũ ma Makueni, Kĩtui tũwĩtaa mũvĩka. Easya Mercy na Stano nĩneewie o kanununge. Kana kĩwe. Kana twasye nĩ ile murmuring, ile andũ kũnong'onezana tu. Yeah. Na nakungĩa neethĩa wathi winĩtwe kwinwa nĩ mũtũi na kĩveti kyakwa. Maendee na mboya. Kĩla nĩĩvĩe malĩ. Ĩĩ. Na yasya kĩveti kĩu ĩla kyambonie, kyasembie mpaka suo, o na kĩyĩsĩkĩe vala kĩ. Nye nĩ vaa na syana, aũme ndetheesye. Nakũlya ĩkũlyo o simple. Aha. Yani kyosie mũtang'a. Onekana yu na ingũa. Wamba kwĩkũlya ĩ. Ka communication kaa katikati. Yani, ndũũ ĩĩ yĩkĩsovika sana. No wa ndũũ. Kĩveti kĩsembete. Kĩveti kĩsembete kĩkĩte. Kyonekana kĩsĩ mũsee wakyo ũndũ ũilyĩ. Kĩveti. Na imagine yakwatwa ĩkĩwa mbĩnĩ, kana mokonĩ. Na mpaka ũmũnthĩ ndatesosyo. Mpaka asyai ma mwĩĩtu no manamũmanza. Mpaka andũ ma mũsyĩ woo no manamanza mũndũ mũka vala wĩ. Ino jamaa yĩkũlya yĩna syana vau mũsyĩ. Nyo nekũlya kwa syana nenda ũkũlya ĩ. Ndũũ ĩĩ yĩkesovika vau ya mũndũ na mũtũi wake. Makaatwĩka nĩmeũkomana ikuthu. Na syana nĩsĩ syĩndũ nĩsyo syendee kwa mĩsyĩnĩ. Asembele kĩthekanĩ. Syana nĩsĩ syĩndũ nĩsyo syendee syĩ ikuthunĩ. Syĩndũ ila syonekanaa ta syathelie. Yaku syathelile vo. Na yu mbona nĩ meso yĩ thei. Tetene na ndoima. Mbona nĩ kwa yĩ nĩ yeso yĩ thei. Ĩso yĩ thei. Kĩveti kĩĩ mpaka yu tũnena vaa studio. Hajapatikana. Ndavye ndũũ ĩsu ya mũndũ na mũtũi wake, mokovikia vau, ilianzaje? Kwanza, yeye. Kasea ũũ nĩwĩtha aleelile. Onekana na mũtũi. Mũtumĩa wa ndũũ na kĩveti nĩ mũnyanyaũ. Ah, si poa. Yes, your friend. Hapana, Stano. Iko ũũ nĩ mũtũi na mũtũi, ala nenda ũkũne visa wa vaa kwenyu kambu. Mũtũi waku etawa ata? Etawa Kĩnyamasyo. Kĩnyamasyo. Yu kũna visa ya Kĩnyamasyo na maki waku. No enda yela mũnenganĩte mokanaa mwaki, ona tũya kwokana kwa mwaki nĩ kwathelie. Kwathelie kuo. Lakini onda Yesu yaĩ, nĩ mwakanĩe Stano, for heaven's sake. Aka menyu me ndũũ. Mũtũi evayo. Nani ndikwona we serious, nũndũ ĩndĩ mata serious ya mũndũ mũka wene mbee ũtesi. Mũndũ mũka wene mbee ndesikie vala wĩ. Mũtũi nake. Surely sana. Nĩngũtavisye we kotuma nĩtheka nũndũ ĩti kĩndũ kyoneka sana nũndũ mbee vaa ve syana ĩtĩnĩ yake wokĩlye. Ĩmwe ĩmwe. Wekĩa ngwaendete. Aisa no ĩtuma nĩvekĩa wathi na ndikwenda kwĩkĩa wathi. Na tũkwonany'a makũlyo serious. Syana. Ona ndũkwĩkũlya ĩ, kĩveti kya mũtũi mbee, ĩla kyeew'ie ndeto, kyasyosie ata? Nĩsĩ nĩ mĩsyĩ ĩlĩ mbee yanangĩka syana. Ũũ na ti mũsyĩ ũmwe, ĩ nĩ ĩlĩ yanangĩka. Jamaa enda na ku revenge. Na vana indo aziamba withdraw kau. Na withdraw lakini. Surely. Ũmũtũi onake nĩsĩ nĩwasembie, mũseo nake no wasembie. Nĩsĩ yũĩ kĩndũ ta expect ya. So you can imagine, ndeto ii ũtũi mũima nĩwĩsĩ. Na wakwamba kuimagine basi 1.5 hours. Imagine. Lakini ona kĩveti kĩĩ ona tũtichũ. Ndinachũĩvya, lakini kũyĩka ũu. Ai. Nĩwĩsĩ, na nakwa isu syĩndũ isano nĩsyo syendee kũosha. Kĩĩ nĩ kĩndũ kyeso yĩ thei. Na nĩwĩsĩ ũshaku malwĩlasya kĩw'ũ yĩmwe. Eka tũtethi mũseo, na tũmũtethi nũndũ syana ina no, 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 no. Nĩ mũndũ ũsyangĩte, ii. Syana isu kote nini, you imagine family. Na syana ve kĩndũ kĩthũku itokekala wĩsĩ kana kĩveti kyakwa. Na akĩthi, yani that picture. Aka imagine ya ũndũ wewie kanununge, nũndũ waendie, nũndũ wonie kĩveti kyaye mĩkitĩnĩ. Kyona nzoka na itena, kĩtena syo. No imagine that visa ĩsu. By that time ya kwosa yo. Ah, visa, nĩ visa ya akili, nũkwelewa? Maũndũ kawemwe. Ũndũ wonia. Ũndũ wethĩie. Maũndũ kawemwe. Sana na ko laughing matter. Ewe nĩ mĩsyĩ ĩlĩ yanangĩka. Kitu ndio mwanao na kĩveti kĩ. Ndesĩ vala wĩ yu as we talk. Hajui yako wapi. Asyai ma mwĩĩtu no manamũmanza. Hawajui yako wapi. Ndwĩsĩ ona ndaĩ na kasimũ, sona wĩ wa ndaĩ, metaĩtania ata kana makomanie sokonĩ amenũkany'a. Na matatwa maingĩvĩla nini. Maybe. Ũndũ ĩtĩle ĩvinda ya kũandĩka nĩ makongeni style. Nĩwĩsĩ. Nĩ ta methaa mataimĩte. Lakini no This is not the first time, eh? Iya, monekana nĩ mainangĩte o wathi. Nĩmavoyangĩte. This is not the first time, eh? Lakini no kĩveti, ona kĩna tawauwa na aka nĩmo movĩte methĩa mena ka instinct kangĩ. Nĩ methaa mavangĩte by saa 12 tũkomane. Ĩndĩ nayo kaingĩ ngũkũlya atĩ, Masi, kĩthekanĩ. Aya, na ũvate na option. Kwĩna nzoka. Mbona nakweka na nzoka? Kwĩna nzoka. Mbona nakweka na kuna ũndũ syĩndũ itavikaa vaa kĩla mũthenya naku. Mbona syĩndũ isu uswĩte moja? Wendo mbea yukambo kwa, mbona no nonie visa kwanza the other day, inaoneka ya mũtumia kwanza pastor na kana kanini. Mbona nonie visa isu na mũtumia ona avumaniwe ona kutukana na ite simu, tuna ite simu na ngonia.